Tapi karena tidak sesuai dengan mereka punya ego dan hawa nafsu dan maslahat, mereka akan katakan ini bid'ah. Jadi di masa fitnah itu peristiwa yang akan terjadi, tapi Nabi dah bagi solusi kepada kita. Jadi semakin kita taat di masa fitnah, semakin kita dekat kepada Allah di masa fitnah, disitulah Allah akan bagi kita berita gembira. Esok kiamat, hatta information itu dapat daripada dalam mimpi kita. Nabi begitu. Artinya apa? Krisis yang terjadi, yang akan terjadi, macam mana pun, do your job. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Assalamualaikum. Apa khabar semua, Habib? Sehat, Habib? Alhamdulillah. Sehat, afiat. Alhamdulillah. Syukur kita pada malam yang berbahagia ni dikumpulkan sekali lagi pada episod yang ke-15, Habib. Masya-Allah. Alhamdulillah. Episod yang ke-15 di dalam pelajaran yang ke-16. Okey, sebelum kita memulakan, ingin kita recap pada episod yang baru ni, iaitu tentang sunnatul mawaqif dan sunnatul dilalah. Yang tajuk yang kedua kita masuk adalah sunnatul dilalah, yang mana sedikit definisi untuk kita ulang. Ianya merupakan aturan yang sesuai dalam syariat, dia punya batasan untuk di dalam metod dakwah, memperkenalkan Islam di dalam batasan syariat yang telah ditetapkan. Jadinya Islam sangat-sangat menggalakkan kepada kita semua adalah untuk berinovasi, untuk mencari mencipta sesuatu yang baru. Dan ini juga telah membatalkan dalil-dalil orang-orang yang mengatakan ni tak boleh buat, ni tak boleh buat, Rasulullah tak buat. Ini tak boleh buat, Rasulullah tak boleh buat. Zaman Nabi tak ada. Jadi ini suatu bab yang menerangkan secara terperinci yang berinovasi itu sangat-sangat dititik beratkan di dalam Islam. Makanya kenalah dengan macam yang Habib terangkan sebelum ni, sunnatul dalalah ini dia punya dalilnya adalah daripada hadis sabda Nabi SAW, man sanna fil Islam sunnatan hasanah falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu. Maksudnya barang siapa yang memulai sebuah perbuatan yang baik dalam Islam, maka dia akan memperolehi pahala dan pahala orang yang mencontoh perbuatan itu setelahnya. Tapi dekat sini ada satu kemuskilan lah, Habib. Nak tanya, maknanya orang yang berinovasi, yang mencipta dan kita mengambil manfaat daripada penciptaan orang kafir ni, boleh katakan mereka ni masuk neraka, Habib? Contoh-contoh. Macam ni lah, hari ni kita ciptakan, kita manfaat gunakan mic ni. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa alhamma ba'd. Alhamdulillah, kita berterima kasih kepada semua tim, dan alhamdulillah kita juga berterima kasih kepada Allah sudah sampai pada episod yang ke-15. Artinya mungkin kalau dalam episod yang lain sudah satu season lebih. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan Allah kekalkan dakwah kita dengan cara yang baru. Ini termasuk salah satu daripada jenis sunnatul dilalah yang kita praktekkan. Artinya macam mana kita menyampaikan sebuah ilmu yang baru yang sangat diperlukan di akhir zaman ini dengan cara yang orang sendiri suka mendengar seperti ini. Jadi podcast ini pasti akan bermanfaat. Kalau tidak hari ini, mungkin manfaat minggu depan, mungkin manfaat bulan depan, mungkin manfaat tahun depan. Yang jelas, InsyaAllah selama video ini ada, Allah akan memberikan kita manfaat. Meskipun yang ada di dalam video ini sudah tak ada, kita hanya akan tengok hasil-hasilnya. Kemudian juga sunnatul dilalah. Sunnatul dilalah ini salah satu sunnah yang ada di dalam fikih tahawulat yang dapat menyelesaikan semua problem. Yang selama ini semua pakai dalil yang tak betul. Dalil itu, alasan itu ialah zaman Nabi tak ada, zaman sahabat tak ada. Sebenarnya itu tak boleh lah. Nah, itu tak betul. Semua terbantahkan dengan yang namanya sunnatul dilalah, dengan hadis Nabi yang tadi disebutkan oleh Fadli. Kemudian ketika ditanya, kalau macam itu penemu-penemu kafir yang sebelumnya, berarti mereka semua masuk neraka? Ya, kita jawab saja. Nanti silahkan buat demonstration ketika di padang mahsyar.
Sebab Allah yang tentukan. Kita hanya sampaikan apa yang disampaikan. Sebab Nabi beritahu man sanna fil Islam sunnatan hasanah. Siapa yang membuat sesuatu yang baru di dalam agama Islam, sunnatan hasanah, sesuatu yang baru itu sesuatu yang baik. Hasanah ini maknanya dia berkhidmat kepada agama Islam. Dia memudahkan agama Islam ini menyebar luas dengan metode-metode yang baru yang belum pernah dipakai oleh orang-orang sebelumnya. Sekarang kalau kita tengok ulama-ulama terdahulu, ulama-ulama yang ada di Nusantara ataupun di negeri-negeri Islam yang lainnya ataupun yang ada di dunia ini, ada cara dakwah mereka dengan duduk podcast macam ni? Tak ada. Justru mungkin mereka kalau zaman itu, kau ni nak cakap dengan kamera, siapa yang nak tengok, siapa yang nak dengar? Hanya duduk beberapa orang saja dan semuanya tim, satu sibuk dengan settingannya, satu sibuk dengan yang lainnya dan lain sebagainya. Siapa yang nak dengar? Tapi zaman sekarang sudah berbeza. Justru ramai majlis-majlis, orang tak datang. Apalagi majlis-majlis ilmu. Apalagi dengan semakin beberapa tempat, beberapa wilayah sudah semakin diperketat sekarang. Tapi ada yang namanya live, ada yang namanya internet, ada yang namanya recording, ada yang namanya podcast. Zaman sekarang semua punya mimbar masing-masing. Maftuh, semua terbuka. Jadi siapa yang berinovasi, membuat sesuatu yang baru yang belum pernah dilakukan sebelumnya, maknanya dia melakukan, mengamalkan sunnatud dilalah. Dia termasuk inovator di dalam bidang tersebut. Dia merupakan sesuatu yang baru. Nanti meskipun dia sudah tak ada, oh kita nak sebarkan ini fikih tahawulat dengan cara apa? Oh kita sambung je podcastnya. Kita buat podcast tentang tanya-tanya semua berkaitan tentang fikih tahawulat. Jadi fikih tahawulat yang nampaknya macam, oh ini benda nampak macam berat ini, panjang ini, berkaitan segala sesuatu yang selalu berubah. Kita nak fahami perubahan itu macam mana. Tapi ketika kita tengok podcast dengan cara yang seperti ini, mungkin untuk sebagian orang jauh lebih mudah memahaminya. Maksudnya ni sesuatu yang baru, syaratnya sesuatu yang baru yang digunakan untuk kebaikan Islam. Maknanya macam tadi kita dia masuk neraka tadi, memang confirm lah dia ni orang kapitalism yang fikirnya ciptaan tu untuk mungkin bisnes ke meraih harta dunia ataupun mencari pengaruh. Faham? Sebab itu kita buat podcast ini bukan nak cari yang sebagaimana orang-orang kapitalisme cari. Nak cari viewer lah, nak cari apa lagi, like lah, nak cari yang kontroversial dan lain sebagainya. Tak, tujuan kita dakwah. Kalau ada yang like, alhamdulillah. Kalau ada viewer yang banyak, lebih bermanfaat. Tapi bukan itu tujuan utama kita. Tujuan utama kita nak sebarkan dengan metode yang baru. Minimal ketika kita sudah tak ada, video ini masih terus berjalan. Kita hanya tengok hasilnya nanti. Kita dah invest di dunia, nanti di alam akhirat nanti, kita tengok. Belum lagi nanti muncul generasi sekarang ada clipper, orang boleh potong video semua dan lain sebagainya. InsyaAllah mereka potong-potong yang baik, yang potong-potong yang bermanfaat. Menarik sebab bila kita sebut tentang syariat ni, semua dia tak jumut maksudnya tak jumut Islam ni bukan agama yang jumut. Betul lah. Dan Islam tu dia menggalakkan kita lebih being productive and innovation. Tapi dalam guideline dia, dalam landasan yang telah ditetapkan oleh syariat. Betul. Masya-Allah subhanallah. Makanya macam tadi kita dah masuk dengan tadi benda yang baik dan diguna pakaikan oleh kebaikan Islam dan diterima, kita dah panggilkan dia sebagai tadi sunnatul hasanah. Dan bagaimana pula Habib kalau kita tengok dekat sini dalam silibus yang disusunkan oleh muallif, dia melibat kepada mimpi yang baik pula. Kan? Adakah ia termasuk juga daripada juzuk daripada sunnatul dalalah? Mungkin orang keliru. Saya ni cakap, Al-Faqih cakap sunnatul dalalah, Azhar pula cakap sunnatul dilalah. Nanti orang jadi pening pula kan, confused. Adakah ia sama Habib? Yang pertama, selepas kita memahami tentang sunnatul dilalah atau sunnatul dalalah ini, kita nak kena tahu bahwasanya sesuatu yang baru di dalam Islam dan baik dan berkhidmat ke dalam Islam
membuat Islam semakin luas, maka itu disebut sebagai sunnah hasanah. Tapi sesuatu yang baru dan buruk itu disebut sebagai bid'ah sayyi'ah. Jadi selama itu baik dan manfaat di dalam agama Islam, maka ayatnya yang paling mudah kita sebut sunnah hasanah. Senang. Sebab ayat bahasanya itu senang. Kalau yang buruk kita sebut bid'ah hasanah. Orang begitu tahu, oh bid'ah sayyi'ah. Kita sebutnya bid'ah sayyi'ah. Kalau hasanah kita sebutnya sunnah hasanah. Sunnah maksudnya berterusan orang amalkan. Berterusan orang amalkan. Seperti sunnah Sayyidina Umar, salat tarawih 20 rakaat. Itu sunnah hasanah. Tapi zaman sekarang orang yang salat sunat 20 rakaat dikata bid'ah. Coba tengok. Jelas-jelas. Atau nak panggil, dah ucapan Sayyidina Umar mengatakan nikmatul bid'atu hadhi, sebaik-baik bid'ah itu inilah. Bid'ah itu secara bahasa yang dikatakan benda yang baru. Kalau Sayyidina Umar waktu itu mengatakan ini sebaik-baik sunnah ialah sunnah ini, lagi problem untuk orang-orang yang selanjutnya lah. Di zaman Sayyidina Umar tak ada problem. Dia dah faham. Sebab Imam Sahabat. Ali pintunya ilmu tak protes. Dia tahu ini sunnah hasanah. Ini bukan bid'ah sayyi'ah. Nah, jadi zaman sekarang kita nak kena mempertahankan ada sunnah hasanah yang dibuat oleh sahabat Nabi, tapi karena tidak sesuai dengan mereka punya ego dan hawa nafsu dan maslahat, mereka akan katakan ini bid'ah. Nabi sebut ini sunnah, mereka sebut bid'ah. Yes, orang-orang ekstremis itu, orang-orang khawarij, dia punya tujuan pertama ialah merendahkan Nabi Muhammad SAW. Sebab bibit benih pertamanya itu, mereka mengatakan, engkau kena buat adil lah. Coba bayangkan, Nabi ditegur, engkau kena buat adil. Kata Nabi Muhammad, kalau aku tak adil, siapa yang nak berbuat adil? Jadi tujuannya orang-orang ekstrim itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu tujuannya. Itu faedahnya kita belajar ilmu fikih tahawulat. Nabi mengatakan sunnatud dilalah. Nabi mengatakan pegang sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin. Sayyidina Umar bagi tahu sunnah salat tarawih 20 rakaat. Sayyidina Umar terapkan benda tersebut dan menjadi sunnah yang dilakukan oleh para ulama. Muncul nih si bibit-bibit nih nabitah ini istilahnya yang dipakai. Dia kata ini bid'ah. Nabi kata itu sunnah, dia kata apa? Bid'ah. Dan seperti itulah generasi-generasi mereka yang akan muncul mungkin setiap abad. Masya Allah. Habib Abu Bakar ni daripada awal sangat-sangat menekankan tentang istilah betul. Sebab mungkin nampak simple Habib, mungkin nampak ringan, tetapi untuk Habib membezakan dua keadaan ni, jelas Habib. Jadi orang boleh membezakan macam ni. Orang sekarang tidak memperdulikan yang namanya istilah. Dipukul semua rata aja. Padahal berbeza. Gula kalau kita cakap dekat pasar, gula yang manis lah. Kalau kita cakap gula dekat hospital, penyakit yang semua orang nak lari daripada itu. Ini kalau ni boleh, maksudnya ada sebahagian golongan yang hanya takwil menafsir daripada maksudnya daripada ta'arif saja, surface saja, macam contohlah tadi kan. Yadullahi ma'a jamaah, tangan Allah bersama jamaah pertolongan. Dia takwil itulah, jadi direct lah. So mereka tak memahami istilah tu. Kita kalau bercakap sembang-sembang biasa, kita cakap engkau punya ayat memang sahih lah, namanya lafaznya sahih. Tapi kalau kita baca ini hadis sahih,
Sama tak sahih kita cakap sembang-sembang kita orang engkau punya cakap sahih lah, statement engkau sahih lah. Dengan kita baca hadis ini sahih, sama tak sahih di dalam ilmu hadis dengan sahih dalam Cakap sembang-sembang pasal kita? hadis tak sama. Tak sama. Martabat yang berbeza. Tapi lafaznya sama. Sama. Ucapannya sama, nadanya sama, hurufnya sama. Tapi maknanya yes, itu yang orang zaman sekarang sulit membezakan. Betul. Karena mereka sudah menzalimi diri mereka sendiri. Apa makna menzalimi diri mereka sendiri? Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Itu zalim. Pukul rata. Dia tak meletakkan sahih dalam hadis, dalam ilmu hadis, sahih yang betul. Tapi dia letakkan sahih di dalam ilmu hadis sama seperti kita sembang. Artinya dia meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Yang betul tempatnya. Kalau meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, artinya dia zalim. Betul lah. Maksud zalim sendiri tu tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Ya. Maknanya betul lah Habib. Kerana Ana teringat lagi pesan Alhamdulillah Habib Muslim pada awal datangnya Dr. Habib Abu Bakar Al-Jani ni, dia ada pernah bagi tahu apa hari zaman nanti orang semua structure ilmu tu orang tidak memahami disiplin ilmu tu. Belajar benda yang sama tapi faham benda yang berbeza. Ya betul lah, ulama-ulama dulu dah susun. Okey, ada mustalah hadis dia. Lepas tu kalau kita baca ilmu kalam, mantiknya semua ada peringkat-peringkatnya. Betul. Ini Dia ada definisi masing-masing. Definisi masing-masing. Ni pukul rata. Tu jadi masalah kecelaruan yang berlaku. Betul. Macam di dalam ilmu hadis, hadis dan sunnah ada bezanya. Di dalam ilmu mustalah hadis ada bezanya. Apa itu hadis dan apa itu sunnah. Mana yang umum dan mana yang khusus. Di dalam fikih tahawulat juga nanti ada perbezaannya. Hadiyun apa, hadis apa, sunnah apa. Jadi setiap disiplin ilmu punya istilah sendiri. Istilah itulah yang menentukan ini maksud daripada ayat ini. Meskipun kadang-kadang lafaznya sama, perucapannya sama, tetapi maknanya berbeza. Tak boleh lah orang cakap sekarang ni. Macam ayat ni lah, ayat mutasyabihat, bersemayam kan. Bersemayam maksudnya kalau kita untuk orang manusia biasanya bersemayam ni duduk atas satu singgasana. Takkanlah kita nak meletakkan sifat Allah duduk tu macam makhluk. Betul tak? Ya, dia perbezaan takwil. Dia sebenarnya lebih kepada orang-orang itu dia silap meletakkan. Yalah, macam Habib cakap tadi lah. Tak Ketika faham silap meletakkan maknanya, silaplah maksud. Celarulah semua. Akhirnya mereka sepatutnya meletakkan madu dalam bekas kaca, dia letakkan madu dalam parit. Atau letakkan madu dalam bekas kelapa. Airnya dibuang, nampak bersih kan? Tapi madu letak di situ. Lama-lama berubah madunya. Nampaknya kelapa nih, bersih tempatnya. Tapi itu bukan tempatnya madu. Madu bukan untuk ditempatkan di situ. Kerana kembali balik tadi macam istilah tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Seperti kita. Semua orang suka madu. Tapi kalau bahasanya di madu, wah ini bikin panas. Memang ada yang tak suka lah. Tapi dia suka madu. Saya suka makan madu. Tapi kalau di madu, tak suka. Tak suka. Lafaznya sama kan? Sama betul lah. Tapi maknanya berbeza. Apa maknanya di kebiasaan masyarakat Nusantara? Lafaz di madu itu benda yang tidak disukai oleh golongan wanita. Padahal madu itu sendiri disukai oleh semua golongan. Tapi ketika meletakkan tempatnya itu tadi sama-sama lafaznya, mungkin ada tambahan sedikit, ada lafaz di dan lain sebagainya, maknanya langsung berubah. Jadi kena mengerti meletakkan sesuatu, jangan memutarbalikkan definisi. Penting. Sangat-sangat penting. Ya. Maka tadi mimpi tu Habib, bagaimana tu? Mimpi yang baik. Nah, mimpi yang baik ini masuk di dalam sunnah hasanah. Masuk di dalam sunnah dilalah. Mimpi yang baik ini masuk di dalam sunnat dilalah. Macam mana mimpi yang baik ini masuk di dalam sunnat dilalah?
Sunnatul dilalah ini praktikal, yang nampak. Malah membuat inovasi sesuatu yang baru, dan yang benda yang baru itu baik. Nampak kita. Sekarang kalau kita tidur, kita mimpi, tapi mimpinya baik. Masuk di mana itu dalam agama Islam? Masuk di dalam sunnatul dilalah. Kenapa? Karena mimpi baik itu dalalatun, menunjukkan. Sama-sama namanya sunnatul dilalah. Menunjukkan apa? Menunjukkan orang itu orang yang baik. Orang itu ucapannya benar. Dan Allah selalu membagikan ilham untuk dia selalu berada di dalam kebenaran. Dan itu merupakan tanda-tanda hari kiamat ketika wahyu sudah terputus. Ya betul, wahyu sudah terputus. Hanya tersisa apa namanya? Mubasyirat. Mubasyirat itu maknanya berita gembira. Dia akan mendapatkan berita gembira. Dia ada signal, ada line yang mendapatkan berita gembira itu. Apa itu berita gembira? Ditanya oleh sahabat Nabi. Ar-ru'ya salihah, mimpi baik. Mimpi baik ini dia melihat mimpi itu atau orang lain yang memimpikan orang itu baik. Jadi ada dua level. Ada level yang satu Fadli mimpi baik. Ada level satu lagi Azhar mimpi Fadli baik. Mana yang lebih tinggi level mimpinya? Azhar punya mimpi. Kenapa? Sebab kalau Fadli yang mimpi baik dengan Azhar mimpi Fadli baik, itu lebih tinggi Azhar. Kenapa? Sebab Azhar melihat Fadli baik di dalam mimpinya, tidak ada ego dan nafsu di situ. Tapi kalau Fadli yang bermimpi dia baik, di mimpi baik, baik mimpi baik itu, tapi ada level tingkatannya. Masih ada tiupan-tiupan nafsu dan ego yang ada di dalam ini. Dia halus, dia sangat halus, tapi dia tetap baik, mimpi yang baik, tapi ada levelnya. Dia dua-duanya baik, namanya mimpi baik. Tapi kalau dia mimpi baik, itu sudah baik. Tapi kalau orang lain memimpikan dia baik, itu orang itu levelnya lebih tinggi. Itu yang hanya tersisa di akhir zaman ini, mimpi baik. Jadi ketika ada fitnah yang luar biasa, kita tetap kena dekat kepada Allah, dekat kepada Rasulullah. Orang semua kalang kabut, kita takkan kalang kabut. Kenapa? Sebab kita diberikan mimpi-mimpi yang baik. Waktu lockdown, semua orang duduk stres. Kenapa stres? Sebab mereka semua duduk fikir macam mana nak buat ini, macam mana nak buat itu. Mereka tak duduk fikir macam mana nak tetap beribadah kepada Allah. Sedangkan Nabi sudah beritahu, ibadah di masa banyaknya fitnah termasuk pembunuhan setara hijrah kepada aku. Ini tingkatannya bukan mudah. Orang macam mana nak fokus ibadah ketika lockdown? Banyak yang stres. Tapi macam mana orang-orang yang tenang? Orang-orang yang tenang ada namanya mubasyirat. Allah bagi dia mimpi-mimpi. Dia baik. Disebut sebagai mimpi baik. Mimpi baik itu satu lafaznya ialah ru'ya as-salihah. Satu lagi riwayat namanya ru'ya as-sadiqah. Ada mimpi baik dan mimpi benar. Apa bedanya? Mimpi benar itu selepas dia mimpi, dia nampak realiti di depan hidup dia. Dia nampak realiti di dalam perjalanan kehidupan dia. Apa yang dia mimpikan terwujud di dalam kehidupan nyata dia. Jadi akhir zaman, semua orang kalang kabut, kecoh, dia tetap ibadah, dia tetap tenang. Meskipun dalam akun dia tak ada 10 ringgit, tapi dia tenang. Siapa yang buat dia tenang? Allah yang buat dia tenang. Macam mana? Allah bagi mimpi baik. Mimpi baik itu kata Nabi, mubasyirat, pemberi berita gembira. Orang kalau lagi kalang kabut, tengah fitnah, tengah stres, dia perlukan apa? Berita gembira. Dia perlukan berita gembira. Berita gembira itu cukup membuat dia gembira. Siapa yang bagi tahu itu berita gembira? Nabi Muhammad SAW. Itu fungsinya kita belajar fikih tahawulan. Fitnah
Macam mana pun. Nanti 2030 terjadi macam ni, macam-macam semuanya. Nantilah terjadi semua. Jadi digital lah, semua ID dipegang lah, semua kebiasaan kita diketahui lah dan lain sebagainya. Semua. Salah satu caranya setan kena ingat. Membuat orang panik, membuat orang sedih, membuat orang takut. Tapi Allah sama Rasulullah SAW dan para pewarisnya selalu memberikan berita gembira. Unik kan? Orang cakap kan, kadang kita biasa kan kita ada dengan apa ru'yatus salihin juzuk min nubuwah. Nah, itu ada. Nih ada nih. Ada yang selepasnya. Ada hadisnya kan? Ada hadisnya. Muslim takdzib. Kalau udah masa semakin dekat. Ya Allah, sudah tiba-tiba hari lagi. Engkau udah besar ya Allah, tiba-tiba. Baru hari Isnin udah tiba-tiba Isnin lagi. Hari cepat sangat masanya. Kalau sudah masa semakin dekat, hampir-hampir mimpinya orang muslim itu tidak dusta. Tidak bohong. Bukan palsu mimpinya. Tapi orang muslim yang baik. Dan Nabi sebut, wa asdaqukum ru'yan, asdaqukum hadithan. Siapa yang mimpinya paling benar, mimpi shadiqah, mimpi salehah, mimpi baik, maka ayatnya dia yang paling benar di antara yang lain. Bahkan orang yang selalu mimpi yang baik-baik ini diketahui bahwasanya di dalam alam nyata saja dia selalu ayat-ayatnya baik, selalu bercakap yang benar. Tak pernah menjilat sana, tak pernah menjilat situ. Tak, dia bercakap straightforward lah, apa yang dia ucapkan benar. Straightforward ini bukan berarti dia bercakap kasar, tak. Dia bercakap dengan ayat-ayat yang halus lah, yang sesuai. Dan dia tak menjilat siapa-siapa. Kalau yang benar dikatakan yang benar, kalau yang tak benar dikatakan dengan tak benar. Tetapi masih tetap pakai cara yang lembut, pakai cara yang halus. Itu orang-orang yang mimpinya baik. Karena orang yang mimpinya baik menunjukkan batin dia ini selamat, batin dia bersih. Sebab orang kalau tidur itu rohnya pergi. Kita ini diciptakan oleh Allah, kita pasti mati. Tapi setiap malam di dalam kehidupan kita sudah berlatih untuk mati. Seakan-akan itu latihan untuk mati. Ahyana ba'dama amatana, dan kembali kepadanya. Coba bayangkan Nabi ajarkan doa apa? Alhamdulillahilladzi, segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami. Selepas ente mati kan ente tidur. Soalan bahasanya itu balik pada istilah tadi kan. Nah, balik kepada istilah itu tadi. Masya-Allah. Syuf. Ya Allah. Bahasa kitanya tidur, bahasa hakikatnya mati. Bahasanya kita itu kiamat, bahasanya hakiki, engkau mati sudah kiamat. Engkau mati, bangkitlah kiamatmu. Muncullah kiamatmu. Ini kalau kita cakap, macam mana mati kau semalam? Ini orang kata bid'ah je. So itu kan sekarang mulai ramai trainer macam mana melatih untuk tidur. Ada sekarang. Bayar macam mana cara untuk tidur. Sekarang kalau kita cakap dengan dia, engkau nak mati ke nak hidup? Nak hidup lah. Pasal kenapa kau nak bayar orang macam mana cara nak mati? Cara memaksakan diri untuk mati. Coba bayangkan. Tapi kalau kita faham ilmu ihsan, yang kita nak jaga hidupnya hati. Yang kita nak matikan egonya kita. Mati total. Pasrah langsung, ketika ego tunduk, mati. Maknanya kita langsung apa yang Allah perintahkan langsung segera. Dalam kehidupan kita setiap Allah panggil kita dalam azan, kita tak langsung jawab. Tapi kalau anak kita suruh, sini. Anak panggil baru sekali 2 kali kita dah marah. Lah Allah panggil kita 5 kali kita datang ke rumahnya Allah. Tak. Itulah manusia kadang-kadang suka
lupa terhadap diri sendiri. So itulah penting bagi kita untuk mengetahui. Jadi di masa fitnah itu peristiwa yang akan terjadi, tapi Nabi dah bagi solusi kepada kita. Jadi semakin kita taat di masa fitnah, semakin kita dekat kepada Allah di masa fitnah, disitulah Allah akan bagi kita berita gembira. Para salihin awliya Allah bersama tu ialah akan diberikan mimpi-mimpi yang masya-Allah. Kan? Kadang-kadang hatta diberikan bisyarah sampai nak memperlakukan macam dulu kan, nak kiai-kiai dulu, para wali salihin dulu, okey, nak membangunkan hatta adalah kita mendengar cerita macam nak membina masjid, diberikan bisyarah, okey bagus, dirikan masjid di sini, madrasah di sini, tu barakahnya sampai 500 tahun. Tapi lah mutaakhirin ini orang cuba menolak benda tu. Macam tadi lah zaman Nabi tak ada. Orang kata ni mimpi ni tak boleh dijadikan dalil. Semua orang sekarang kalau ada bercerita penceramah bercerita tentang mimpinya orang saleh fulan, mimpinya orang apa ni penceramah tentang mimpi-mimpinya. Orang Sebenarnya mimpinya tak jadi masalah, tapi metode dia menyampaikan itu yang jadi masalah. So jangan salahkan mimpinya, salahkan dia yang menyampaikannya. Kita terimanya memang ada daripada disabdakan oleh baginda SAW. Nabi sebut itu penenangnya. Ini penenangnya di akhir zaman. Macam mana Yaman dengan hancur seperti itu, kalau secara zahir kita nampak dengan perang dan lain sebagainya, kenapa orang boleh duduk tenang di sana? Solat macam masuk. Kalau macam biasa dah pergi sana. Macam-macam mimpi yang dia boleh dengar sama mereka semuanya. Macam mana tak tenang? Karena kita hidup ini jasad ini baju je. Yang kita perlu bagi makan roh. Roh dapat berita gembira, tenang. Dia teringat kalam siapa nak lupa. Orang akhir zaman ni sibuk mencantikkan muka saja, tapi macam mana nak mencantikkan batiniah? Ya betul. Sebab itu kan ada operation muka. Yalah, plastik dan apa surgery kan. Plastik, pancungan hidung. Ada tak? Ada. Operation roh. Operation hati. Siapa yang hatinya kotor, datang ke aku punya klinik. Aku bersihkan kau punya hati. Tak seperti itu. Tapi siapa yang bagi tahu kita cara membersihkan hati? Rasulullah SAW. Manusia yang hatinya paling bersih, yang paling suci. Rasulullah bagi tahu, ini caranya, ini caranya, ini caranya. Free. Engkau boleh pakai di mana-mana saja. Bersih. Tapi kita tak pakai. Tapi coba tengok macam mana Allah izinkan kepada manusia dengan berbagai jenis penelitian mereka buat hanya nak bersihkan buah pinggang je. Dialisis. Macam mana alat dia? Nak kena letak alat ini, nak kena alat itu, nak kena rehat, nak kena itu, nak kena tak boleh ini, hanya nak bersihkan buah pinggang. Buah pinggang tu kalau dikeluarkan seberapa besarnya? Kecil je. Seberapa? Apa kita panggil apa ni? Kecil ya? Kecil pada telapak tangan lah, lebih kurang lah. Anak tak tahu seberapa itu orang lah. Tahu. Yalah gitu. Baru sekecil itu. Macam mana alat yang Allah hanya bagi izin, tapi tengok macam mana manusia buatnya seperti itu. Dengan dia punya risiko macam-macam semuanya. Tapi kebersihan hati Nabi dah ajarkan sebelum tidur baca, bangun tidur baca. Apalagi daripada kita bangun sampai kita nak tidur lagi semuanya udah baca. Itu kalau dijalankan saja tenang hidup kita, tenang. Semuanya tenang. Bahkan yang tadi Fadli sebut, karena mimpi termasuk bahagian daripada kenabian ya. Di sini riwayatnya Ru'yal Muslim. Mimpinya orang Muslim itu ialah juz'un, sebahagian daripada 45 juz'an minan nubuwah. Termasuk bahagian daripada 45 kenabian. Dalam riwayat yang lainnya 46 kenabian. Jadi kenabian itu totalnya dalam satu riwayat ini 46. Ada riwayat 45. Kenabian Nabi berapa tahun? Nabi tanya setiap bulan. Hah? Bukan setiap bulan. 10 tahun di Mekah, 13 tahun di Madinah. Jadi totalnya 23 tahun. Bahagian daripada kenabian itu 46 tahun.
Jadi maknanya setiap 6 bulan muncul tanda kenabian. Jadi kalau kita baca sejarah Nabi 6 bulan pertama muncul ini, 6 bulan kedua muncul ini, dan terus seperti itu. Daripada semua itu sudah habis. Bukan sudah habis. Salah satu daripada bahagian daripada kenabian itu ialah mimpi yang baik. Itu mimpi yang baik merupakan bahagian daripada kenabian. Sebab Nabi dulu pertama kali apa? Ru'yah shadiqah. Ma ra'a ru'yah illa ja'at mithlu falakis sabah. Nabi tidak bermimpi kecuali besok paginya Nabi melihat betul-betul sebiji serupa seperti apa yang Nabi lihat dalam mimpinya. Itu namanya ru'yah shadiqah. Mimpi yang tepat, terwujud, nyata, real dalam kehidupan dia di dunia ini. Itu namanya ru'yah as-shadiqah. Jadi dulu awal-awal permulaan itu ada namanya ru'yah as-shadiqah. Nih, kita di akhir zaman Faham. tersisa itu. Faham? Faham dah. Nah, sudah tanya, macam mana? Sudah dapat. Maksudnya betul lah. Ini betul-betul sebab dia lewat malam sikit. Lepas tu kenyang pula. Mata berat di enjin dia macam enjin diesel. Sejuk pula. Sejuk pula. Apa kata? Kalau macam senang ni. sama sekali. Anda dah dapat macam mana korelasinya tadi. Betul lah. Tempoh kenabian Rasulullah adalah 23 tahun. 10 tahun di Madinah, 10 tahun di Mekah, 13 tahun di Madinah. Dan dalam tempoh bahagian so, kenapa dia kata kenapa dia katakan satu juzuk daripada 46 bahagian kenabian tu adalah disebabkan pada 6 mimpi tu yang 6 bulan tu adalah satu daripada 46 bahagian. Bermaksud kalau ikutkan 23 tahun kali 12 276 bulan. Lepas tu kalau 276 bulan tu dibagikan dengan 6 bulan tadi bahagian tu dapatlah 46 bahagian tadi. 46 bahagian. Maknanya satu daripada 46 bahagian kenabian tu tentang Mimpi yang mimpi baik. sahaja. Mimpi yang baik saja. Nabi dapat mimpi saja. Betul. Dan pewarisnya Nabi juga dapat mimpi. Dan orang-orang yang baik juga dapat mimpi. Karena orang yang mimpinya baik, maknanya di luar ucapannya dia baik, dia selalu menjaga yang baik. Hatinya bersih. Keyakinannya itu selamat. Dan aman. Insya Allah dia berakhir dengan akhiran yang aman. Sebab dia kena konsisten untuk menjaga, untuk melestarikan kebersihan hati itu tadi. Betul memang. Orang kalau sudah mimpi Rasulullah SAW, mimpi Rasulullah itu tidak menjamin dia untuk masuk surga, tapi menjamin dia orang yang soleh. Itu kalau mimpi Nabi Muhammad SAW. Dia orang soleh. Dan orang yang soleh tidak akan dengan mudah dia buang kesalehannya. Tak. Dia akan mempertahankan kesalehan itu. Sekali dia mimpi Nabi, dia akan berusaha berkali-kali. Macam mana aku setiap hari dapat bermimpi. Itu orang soleh, itu orang betul. Itu orang yang selamat dadanya, selamat hatinya, bersih. Jadi orang yang mimpi baik itu ingin setiap malam bermimpi yang baik-baik. Iyalah nak dapat berita gembira setiap hari kan senang. Sebab itulah kata Nabi Muhammad SAW, mimpi itu ada 3. Yang pertama, ar-ru'ya salihah busyra minallah. Mimpi yang baik itu berita gembira daripada Allah. Karena Nabi tadi sebut dalam riwayat yang lainnya, hanya tersisa apa? Pemberi berita gembira. Mubasyirat. Apa pemberi berita gembira itu? Mimpi baik. Di riwayat yang lain Nabi bilang, mimpi yang baik itu berita gembira daripada siapa? Daripada Allah. Artinya confirm itu orang mesti bahagia. Lega. Bangun tidur tu lega. Pasti cakap alhamdulillah, tak risau. Itu mimpi baik. Kemudian kata Nabi, ru'yat tahzim minasyaitan. Mimpi yang membuat orang sedih itu datang daripada setan. Mimpi yang buat sedih itu boleh jadi muncul mimpi itu karena ketika dia tidur dalam keadaan perutnya kenyang sangat. Itu akan mimpi sedih. Itu setan ambil peluang tuh. Lepas tu
Macam mana? Takkanlah kita kalau lapar tak boleh tidur. Boleh. Siapa kata lapar tak boleh tidur? Tengok bulan Ramadan kalau majlis zuha, majlis lepas zuhur, tidur. Lagilah kalau di bulan Ramadan majlis lepas asar baca kitab, memang ngantuk. Siapa kata lapar tak boleh tidur? Justru terlalu kenyang, tidur, mimpi buruk. Setan masuk di situ. Kemudian atau dia lapar, tapi setan ikut campur di dalam kepala dia sebab dia lupa baca doa. Dan terakhir yang dia tengok adalah orang-orang yang berjoget dekat TikTok ke, dekat Reels ke, dekat Short ke. Sekarang semua masuk. Dulu kan yang disalahkan hanya TikTok, dia tempat joget-joget semuanya. Sekarang TikTok ada, Reels ada, Short ada, entah tak tahu apa lagi yang selanjutnya. Itu setan akan masuk ambil peluang. Dan yang ketiga, atau dia sebelum tidur dia punya nafsu daripada apa yang dia tengok pada keseharian dia. Dia teringat perempuan yang bukan mahram dalam pejabat dia, dia ingat perempuan dengan kawan dia dan lain sebagainya. Itu yang akan membuat dia bermimpi daripada syaitan. Terbawa-bawa. Artinya dia akan sedih di situ. Ingat, nafsu syahwat yang salah akan membuat dia sedih meskipun dari dalam mimpi. Meskipun di dalam mimpinya dia bermimpi dia berzina dengan perempuan lain, padahal hanya dalam mimpi, dia bangun tidur pasti sedih. Tak ada dia, puas aku hari ini mimpi aku tidur dengan apa yang aku suka, dengan artis ke, dengan perempuan yang aku suka. Kok ada. Dia bangun tidur dia pasti akan sedih. Sebab itu datang daripada syaitan. Artinya kotor dia punya batin. Kemudian jenis mimpi yang ketiga kata Nabi Muhammad, wa ru'ya mimma yuhadditsul mar'u nafsah. Dia duduk fikir anak punya kerja ni macam mana nak, kerja pomen misalnya, tukang repair kereta, tukang repair motor, ini tak settle lagi sampai dia tidur terbawa di tengah repair itu. Itu bawaan pikiran namanya. Mimpi itu ada jenis 3 mimpi yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya daripada sinilah kita mengetahui kalau bersih maka mimpinya baik. Sebab wahyu sudah habis. Sebagai wahyu habis. Yang tersisa hanya isyarat-isyarat yang ada daripada wahyu dan mubasyirat pemberi berita gembira yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Nak menolak kepada dalil yang orang kata mimpi ru'yatus solih ni kadzib, tak boleh nak ditolakkan 100% tertolak. Hatta ada ulama-ulama yang terdahulu, betul kan kalau salah, mana dia ada mengarang kitab berkenaan dengan mimpi-mimpi yang baik ni, ru'yatus solih, mubasyirat ni. Kalau para ulama dulu kan, ulama salaf dan khalaf kan, kalau dia tak merasakan mimpi ni adalah penting ataupun boleh dijadikan sebagai khabar gembira, maka taklah dikarangkan akan kitab itu, sebab ialah mesti dia dah tahu benda tu ada memberi manfaat kepada Islam itu sendiri. Ya, kalau mimpi baik itu sudah berita gembira, sudah tak perlu takwil mimpi lagi. Kenapa ada buku-buku takwil mimpi? Dan di zaman anak dulu masih di Yaman saja buku-buku takwil mimpi semakin merebak. Itu bukti orang lebih suka tidur. Tidur mimpi ini. Dia nak tahu mimpi ini takwilnya apa, dia nak tahu mimpi apa. Nabi dia bagi tahu engkau tidur, mimpinya 3 je, engkau tengok, engkau masuk mana? Mimpi baik, berita gembira. Mimpi engkau sedih, daripada setan. Atau tak, engkau punya pikiran duduk fikirlah. Susah mimpi, Beb. Susah mimpi, kosong tu semua. Kena banyak baca zikir lah. Nyenyak, Beb, daripada. Nyenyak memang betul. Tadi terlelap dalam tidurnya sampai tak mimpi. Damnya dah empuk, bantalnya dah empuk, aircon lagi. Allah. Dan betul lah macam tadi yang kita cakap, macam tadi dalam kitab Sahih Mu'alif pun berkata yang macam dekat kita nampak, berkata pengarang kitab Syarah Muyassar li Sahih Al-Bukhari, hikmah mengenai mimpi seorang Muslim di akhir zaman yang hampir dipastikan tidak akan meleset, dan banyak yang menjadi kenyataan seperti yang dia saksikan bahawa seorang mukmin
tatkala itu menjadi orang yang sangat asing di antara manusia lain. Ya, yeah. Kerana- bayangkan tengah fitnah semuanya, orang semua kena takut semua, dia duduk steady, relax je. Kan pelik lah, orang semua takut, orang semua lockdown, orang semua takut dengan virus ni semua, kau relax je. Lah macam dulu kita ada kita pun kita sendiri kadang menyaksikan macam zaman lockdown, orang nak sembahyang jarak-jarak. Lepas tu tutup betul, itu adalah yang diberikan ikhtiat daripada pihak pihak pemerintah. Tapi ada orang yang masya-Allah kalbun salim, hatinya berlapang dada, solat masih tak pakai mask, rapat-rapat kan. Maknanya dia macam berserah kepada Allah, hati dia lillahi ta'ala, tak apalah, ini semua Allah yang menentukan. Dia sebenarnya dia pelik itu dari rasa ketenangan dia. Dia tak takut. Dia kalau orang yang satu pakai masker, boleh satu tak pakai masker saja sudah dianggap pelik. Tapi yang lebih mahal daripada itu semuanya batin. Ini bercerita tentang batin seperti alam mimpi. Dia dapat tenang. Takkanlah dia nak cerita dengan orang, aku sudah mimpi lah, aku dah beritahu. Orang akan cakap apa? Alah kau ni asyik mimpi je. Kau tak tengok kita ni hidup real lah. Tapi Nabi tak beritahu. Orang mukmin dah hampir-hampir tak meleset. Maknanya apa? Dia sudah dapat berita gembira itu. Esok macam ni. Mirip-mirip seperti ini. Tandanya seperti ini. Dia tengok besok betul seperti ini. Dia jagalah. Teringat soal, maaf potong, kita teringat apa Habib Abu Bakar ada ni. Masa dulu satu viral, sebelum tu belum ada perang lagi. Dia kata, kalian belajar tak nak belajar fiqh tahulat ni, tak apa, biar kami sendiri yang menjaganya. Nanti sampai satu masa kalian ribat ni akan tutup, kalian tak boleh nak belajar ni. Masa tu nanti kamilah sendiri akan menjaganya. Sekali pelajar-pelajar semua bukan perang, tak boleh balik. Semua dah takut macam mana nak belajar balik semua ni. Ilmunya masih hidup tak? Hidup sampai sekarang. Masih hidup. Cari-cari sekarang. Tahu mualimnya pun dah tak ada dah. Sekarang Allah dia Ta'ala. cari-cari. Tapi masih lagi. Ente kena ingat, ilmu ini akan sampai ke negara Rusia. Benua Rusia akan sampai fikih taulat. Di saat itu semua orang akan duduk cari macam mana fikih taulat. Tengok macam mana. Tunggu je masanya. Sebab ini semua dari Nabi Muhammad SAW. Macam mana Allah jaga umatnya Nabi Muhammad SAW. Allah punya takdir, Allah punya ketentuan. Yes, semua ketentuan dan takdir Allah akan tetap berjalan sesuai dengan kehendak Allah. Tapi di dalam itu ada lutfullah, ada kelembutannya Allah. Ada solusi daripada Nabi Muhammad SAW. Jadi maknanya itu akan tetap terus berjalan selari. Siapa yang ikut di jalannya Nabi Muhammad SAW, dia selamatlah. Dia ikut jalannya Nabi Muhammad SAW. Yang tak ikut, silakan hidupnya hanya sedih dan lain sebagainya. Sebab itu tadi disambung kembali, fayukrimuhullahu birru'yas shadiqah. Orang mukmin yang betul-betul jaga ibadah dia di masa fitnah, Allah muliakan dia dengan mimpi yang benar. Untuk apa? Liyusabbita qalbah. Untuk mengukuhkan, menguatkan, meyakinkan hatinya. Dan meyakinkan dirinya bahwasanya dia berada di dalam kebenaran dan petunjuk dan firasat yang benar. Dan apa? Firasat yang benar. Firasat yang benar. Maka Sehingga dia tidak akan pernah ragu-ragu segala dalam urusan agamanya. yes, semakin fitnah, semakin musibah datang, semakin krisis datang, semakin apa bahasa anak muda ya? Semakin power lah dia punya ibadahnya. Salat duhanya 8, salat sunnah-sunnah lainnya tambah lagi. Tahajud dia tak pernah tahajud, di masa tenang dia tak ada tahajud, masa krisis dia duduk di tahajud. Jadi maknanya ada orang-orang yang Allah berikan ketenangan. Jadi ketenangan itu mahal. Ini baru dari hadis-hadisnya, dan Allah sebut di dalam Al-Qur'an, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Allah sebut tatma'innul qulub atau tatma'innul jism, tatma'innul ajsam. Qulub. Hati engkau tenang, zahirmu tenang, jasadmu tenang, ruhmu apalagi lebih tenang. Jadi engkau akan nampak orang yang pelik, nampak pelik, orang yang kata nampak macam tak kena lah, macam mana, engkau nampak jelas, clear. Apa yang bagi orang itu samar, tak jelas, bagi engkau clear and clean. Tengok kalau tadi siapa yang nak
yang ni apa mungkin jadi rujukan tadi kan. Yang ini tadi adalah syarahan daripada Dr. Muhammad Ali As-Sabuni. Alhamdulillah. Kan? Syarah Abu Yasir li Sahih Imam Bukhari Ya, jilid syarah 5 Bukhari. hal ke 587. Muka surat. Muka surat yang 587. Bagi yang mengatakan kata kita ni apa tiada sandaran lah. Kan? Semuanya ada. Jadi Habib, untuk Sunnatul Dilalah ni adakah kita boleh bahagikan dia kepada dua keadaan Habib? Maksudnya satu kita menyebut tentang inovasi tadi, lebih kepada kita nak buat atau tak sesuatu perkara, tetapi dalam bab mimpi ni kita menyebut tentang hati seseorang. Maksudnya dalam luaran dan dalaman. Boleh kita kata macam tu Habib? Sebut Dia tentang salah satu daripada dalalah dari salah satu daripada petunjuknya kenapa mimpi ini masuk di dalam Sunnatul Dilalah. Sebab kadang-kadang orang itu meski dia orang baik, tapi dia tak berani nak buat sesuatu. Aku nak buat ke tak ya? Aku nak buat ke tak ya? Lepas tu tidur dapat berita gembira. Jangan buat. Dia dengan sepenuh hati, okey cancel. Itu Sunnatul Dilalah. Sunnatul Dilalah dia guideline syar'i yang akan menentukan kita nak buat atau kita tak nak buat. Kita nak buat sesuatu. Kita nak buat benda yang baru misalnya. Kita nak buat podcast. Tak adalah Nabi tak buat. Zaman Nabi tak ada podcast. Zaman Nabi tak ada ini. Macam mana kita nak dakwah? Kita duduk pergi dekat masjid lah, mengajarkan lah. Ada orang ke tak ada orang lah. Atau macam mana ya? Buat podcast ke tak buat podcast ya? Tapi dia orang baik. Dia tidur. Tiba-tiba dapat berita gembira. Buat podcast. Sebab akan bermanfaat. Meskipun bukan sekarang. Manfaat itu akan tumbuh pada masanya. Dia bangun tidur. Baik, anak akan buat podcast. Jadi dia buat podcast. Melakukan sesuatu dengan penuh confident. Karena keteguhan hatinya teguh kuat dia. Dia sudah dapat berita itu. Dan itu hanya orang-orang yang baik sahaja. Atau berbeza dengan istikharah Habib? Istikharah pun kita kaitkan dengan mimpi juga. Ada berbentuk mimpi juga. Nah, kalau dia mimpinya baik, masuklah. Masuk membuktikan dia baik. Maksudnya membuktikan okey apa yang dia nak buat tu memang benda baik dan diberikan isyarat memang itu adalah benda baik. Macam mana ente nak melakukan sesuatu tiba-tiba dapat mimpi? Jangan buat. Berani buat? Memikir juga lah. Nah, itulah. Tapi kalau tiba-tiba ente nak buat sesuatu, tiba-tiba mimpi, okey, tiba-tiba dapat berita gembira. Syaratnya gembira ya. Gembira. Kau gembira, okey buat, bismillah. Confirm, buat. Tak perlu syak lagi. Karena ingat, mimpi baik datang dari Allah. Ente bangun tidur, ente happy. Mimpi satu lagi, mimpi tahzin. Salah satu jalannya syaitan, caranya syaitan, ada 260 lebih. Cara. Salah satunya at-tahzin, selalu membuat engkau sedih. Macam mana caranya membuat engkau sedih? Itulah caranya setan. Mimpi bangun tidur. Kadang-kadang balik kena kejar setan, lari penat, bangun macam penat. Kena setan Saya bayangkan di alam sana engkau duduk mimpi dikejar setan. Kita setan kat sini dah. Penat bangun. Sepatutnya di alam sana ente boleh bakar setan. Kau dah baca zikir. Okey nak dekat sini, ayo jom dekat. Takut setan daripada bangsa jin. Kita dengar tidur kena kejar dengan hantu apa, tapi bila bangun jadi penat mengah. Maknanya tu ialah gangguan syaitan. Lepas tu di alam sana tapi penatnya di alam nyata. Apalagi ada orang yang tidur macam ada orang yang tekan. Ni apa? Ada orang tertindih. Dia tindih. Baca doa. Nabi bagi tahu baca doa. Bahkan syaitan sendiri bagi tahu Sayyidina Abu Hurairah. Engkau tak nak aku usik, engkau tak nak bangsa aku usik, bacalah ayat kursi. Aku punya bangsa tak akan usik engkau. Dibagi trik, coba itu. Apa tips ada? Cara. Coba dibayangkan. Macam ada syarikat bagi tahu, kalau engkau buat macam ni, syarikat ni akan untung. Lepas tu bagi tahu, kalau engkau buat macam ni, kau nak bankruptkan syarikat, buat macam ni. Mirip-mirip macam tu. Dan Nabi membenarkan statement itu. Dan Nabi bagi tahu status dia.
yang dia ucapkan benar padahal dia penipu. Laqad sadaqaka wa huwa kadzub. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yang dia ucapkan ayat dia betul, tapi dia penipu. Sebab siapa dia menghadapi siapa? Sayyidina Abu Hurairah ya akhi. Kalau setan boleh cakap sama Abu Hurairah, lagi lah orang macam kita orang. Kita tak ada benteng, tak baca ayat kursi. Anak terlalu penat Habib, sampai anak lupa tidur. Ente penat nanti lupa makan tak? Ente penat sebelum tidur nanti lupa tak pergi tandas di kencing dulu. Takut sebab takut nak kencing di atas katil. Tapi kenapa baca doa lupa? Syaitan yang buat kita. Itulah apa? Doa silahul muslim. Doa mukhul ibadah. Doa silahul mukmin juga. Doa wudu juga silahul mukmin. Kekuatan ni ada daripada doa ni. Doa. Macam mana Habib cakap tadi kan, patutnya kita dalam alam lain kita boleh bakar syaitan kan. Kita boleh, kalau macam tu betul lah Habib. Macam bomoh dia punya tu, dia cakap dia boleh bakar syaitan ni, no problem, boleh lah macam tu. Bomo kawan setan, macam mana dia bakar setan? Dia geng. Bomo buat macam tu, setan duduk tipu dia percaya dengan tipuan setan. Setan sukalah. Saling mempermainkan Habib. Dia mainkan setan Selama ada bomo, selama itulah setan punya target market dia. Apa tadi itu sepakat? Apa tadi bahasa dia punya perniagaan apa? Target audience. Target audience ke apa tadi? Bahasa istilahnya itu tujuan dia. So marketnya setan itu macam mana dia nak bercakap orang boleh percaya? Dia cari bomo lah. Cari bomo lah, pengantara. Semakin banyak bomo, semakin banyak setan. Happy, aku punya ayat didengar. Semakin banyak orang Muslim yang percaya sama Rasulullah, yakin dengan apa yang doa Rasulullah, semakin sepi tu pasarnya setan. Dia geram, aku cakap dia tak percaya, aku cakap dia tak percaya. Tapi kalau bomo, kau buat macam ni, kau buat macam ni, kau buat macam ni, ikut dia percaya. Kadang-kadang dia siap komplot geng lagi kan. Suka komplot geng. Apalagi ada orang yang Kau suka buat terbakar. kosong, dia cakap, engkau buat macam ni, engkau lompat daripada tingkat 1, engkau lompat daripada tingkat 5, engkau buat macam ni, engkau buat macam ni. Semua dia boleh tiup-tiupkan tu semua. Tak, kita kena bentengi diri kita. Nabi ajarkan bagi kita macam tu. Jangan izinkan makhluk lain itu masuk. Janganlah. Ada kan jenis bahagian daripada syaitan yang jenis membisikkan perkara-perkara yang apa? Dia ada banyak nama-nama syaitan. Yang syaitan tu bagian ini. Tapi benda itu sudah disebutkan oleh beberapa para ulama fuqaha, disebutkan dalam beberapa kitabnya. Tapi yang paling penting itu caranya syaitan. Macam mana nak usik kita? Namanya kita bukan nak follow dia, nak kenalan dengan dia. What's your name? Tak penting lah. Bukannya kita nak hafal nama macam kita hafal nama malaikat yang kita nak kenal dia, betul. Tapi macam mana cara dia untuk mengusik kita. Itu yang kita kena tahu. Subhanallah Habib diam tak diam sejam yang kita berbicara ni. Habislah untuk pelajaran yang ke-16 tu. Berkenaan dengan penutupnya sunnah dalalah, berkenaan dengan mimpi tadi itulah. Lepas ni memasukkan kepada pelajaran yang berikutnya, iaitu pemahaman Khulafa' Ar-Rasyidin dalam lingkup fikih tahulat. Siapa Khulafa' Ar-Rasyidin? Siapa Khulafa' Ar-Rasyidin? Ada berapa Khulafa' Ar-Rasyidin? Di dalam Sawabit dan di dalam Mutaghayyirat. Itu topik selanjutnya insyaAllah yang akan kita bahas. Mungkin itulah kot. Mungkin Habib ada nak buat khulasah tentang topik kita sebelum Habib bagi sedikit teaser ataupun bibit-bibit untuk kita punya pelajaran yang seterusnya, pelajaran ke-17. Kesimpulannya Nabi selalu mengajarkan kepada kita, jadilah muslim yang produktif. Jadilah muslim yang menghasilkan sesuatu yang baru, yang bermanfaat di dalam agama Islam, yang berkaitan tentang khidmat di dalam agama Islam. Jadilah manusia yang produktif. Meskipun kita tahu esok akan kiamat, tetap kita kalau ada jam kerja, bekerja. Kalau kita ada
majlis, hadir majlis. Kalau kita untuk mengajar, mengajar. Kalau kita nak buat operation, buat operation. Kalau kita nak hantar barang, hantar barang. Kalau kita nak repair mobil, repair kereta, repair motor, repair semuanya. Kalau kita nak menanam pun tanam. Meskipun kita dapat information esok kiamat, hatta information itu dapat daripada dalam mimpi kita. Nabi begitu. Artinya apa? Krisis yang terjadi, yang akan terjadi, macam mana pun do your job. Bas. Fokus dengan anda punya pekerjaan, fokus dengan anda punya activity. Selama ikut di jalan guideline Nabi, pasti ada ketenangan di situ dan selalu Allah berikan jalan keluar. Itulah maksud daripada sunnatul dilalah dan intipati daripada ilmu fikih tahawul. Patutlah anda dah dapat jawapan sekarang, Bib. Anda dapat jawapan kenapa kan ada setengah orang yang konon-kononnya nak apa bikin hoax ni kan. Yang kata orang dah celaru dah, dunia dah kelang kabut dah. Tengok ni, semai maknanya tak turun padang apa boykot apa semua, tapi ada setengah ulama daripada ulama ni bahagian ni ialah teruskan dia punya productivity macam biasalah dengan solatnya, dengan majlisnya, dengan mengajarnya, dengan dakwahnya macam biasa tanpa menghiraukan apa yang berlaku. Kalau kita tahu tujuan kita benar, kita akan fokus kepada goals kita. Apapun isu-isu yang agak luar semuanya, sengaja memicu, men-trigger umat Islam supaya bergaduh lah dan lain sebagainya, kita fokus je membina. Bina terus. Jangan duduk menghancurkan rumah orang. Bina rumah kita sendiri. Jadi Islam, Muslim yang produktif menghasilkan sesuatu. Seperti kita sekarang, Alhamdulillah sudah salah satu daripada yang kita hasilkan podcast ini tadi. Podcast ini kita yang bercakap, ada orang-orang yang menghasilkan di balik daripada kamera itu tadi, yang menghasilkannya, merapikannya, mengedit itu semua masuk dalam bentuk produktif. Kalau setiap 30 menit ada di kalangan para setan yang membuat movie-movie yang tak seronok, movie-movie lucu setiap 30 menit. Kita sahaja buat podcast bukan setiap 30 menit nak buat podcast. Tapi tengok macam mana seberapa banyak tokoh-tokoh daripada Dajajilah, kawan-kawannya syaitan, anak buahnya iblis yang dia sibuk kerjanya untuk merosakkan kita semuanya. Tapi kita tetap jalan, kita nak menjadi lampu suluh di masa orang gelap, kitalah jadi lampunya. Lampu yang menyinari untuk diri kita dan menyinari untuk orang-orang yang nak dengar dengan kita. Allahumma ja'alna minhum. Amin. InsyaAllah. Jazakallah khair Habib. Masya Allah. Sedikit Habib, teaser untuk topik seterusnya tentang Khulafa Ar-Rashidin. Topik untuk selanjutnya, Khulafa Ar-Rashidin ini di dalam fikih tahawulat dia punya definisi sendiri. Tuh. Siapa itu Khulafa, siapa itu Rashid. Siapa itu Al-Mahdiyin. Jadi ada maknanya. Jumlahnya pun juga berbeza. Yang kita selalu dengar Khulafa Ar-Rasyidin sudah habis. Tapi dalam fikih tahawulat Khulafa Ar-Rasyidin masih tetap ada. Siapa mereka? Tunggu pada episode selanjutnya. Bahkan yang akan terjadi pertumpahan darah di akhir nanti, Nabi disebut dari Ibnul Khalifah. Anaknya Khalifah. Ibnul Khalifah. Siapa Khalifah ni? Anak Khalifah atau bapaknya namanya Khalifah? Nah, itu pembahasan yang nanti suatu saat kita akan bahas. Kita akan sampai, Masya Allah. Tunggu masanya. Kita nak kena kuatkan asasnya. Asas kuat, kita letak aras 1, aras 2, aras 3, aras 4 sampai tinggi kuat. Asas tak kuat, baru tingkat 3 dah habis lagi. Maknanya foundation tu kena kukuh dululah. Yes. Ana teringat betul orang kata dalam fiqh tahawulat ni betul-betul orang kata motor engine ni kena pick up lah, maksudnya memahami istilah tu kan, dan dia istilah tu macam mana dalam maksud sama sunnah kan, dalam mustalah hadis lain maksud sunnahnya, maksud sunnah untuk percakapan biasa lain pula. Sama juga benda tu terpakai dalam fiqh tahawulat tadilah. Macam tadi yang teaser tadi Khulafa Ar-Rasyidin, siapa dia, Ibnul Khalifah, adakah dia anaknya Khalifah ataupun orang tu yang nama Khalifah. Betul lah maknanya kena, orang kata minda tu kena cerdas.
Kalau orang semua duduk fikir macam mana nak cari duit, kita duduk fikir macam mana nak memecahkan kod Nabi Muhammad SAW. Itu yang kita duduk fikir. Kalau kita duduk fikirkan warisannya Nabi Muhammad SAW, Allah akan sia-siakan kita. Tak. Allah akan bagi berkah. Meskipun makanan sedikit, Allah bagi seisi keluarga semua kenyang. Sudah cukup. Meskipun baju terhad, tapi baju kita tak pernah rosak. Itu bersyukur, berkah. Dia cakap dulu makna kenalah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma yuridullahu khairan yufaqihu fiddin. Subhanallah. Tu ada nampak tak dia connected hadis tu dengan tu, dia macam cerita apa Kod Da Vinci kan. Kita buka satu dia sampai tek. Ini baru kita baru level berapa kan. Ya ibtadiiyah kan. Pemulasi dia nampak dah connection hadis-hadis tu kan. Subhanallah. Allah jangan rahim sebagai akhir kalam kita minta Habib untuk doakan kita untuk kita semua ni istiqamah dan disabitkan niat kita ni macam Habib cakap dalam banyak-banyak tersebarnya fitnah kita menjadi ejen-ejen yang kecil ni untuk menyampaikan dakwah dan menyampaikan lisan guru-guru kita dan mudah-mudahan orang kata menjadikan sebagai peringatan kepada kita jugalah dan supaya Allah menzahirkan kebaikan untuk ilmu ni tidak sekarang akan datang pun menjadi manfaat macam Habib cakap tadi lah. Alhamdulillah rabbil alamin wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Mudah-mudahan Allah jadikan kita pintu-pintu kunci-kunci kebaikan dan mangga-mangga daripada segala jenis keburukan. Mudah-mudahan Allah takdirkan kita menjadi asbab kebaikan dan Allah tak takdirkan kita menjadi asbab keburukan, sehingga apa yang kita jalankan, apa yang kita lakukan, apa yang kita amalkan, apa yang kita berbuat semuanya bermanfaat untuk agama Islam, semuanya bermanfaat daripada warisannya Nabi Muhammad SAW, diridhoi oleh Allah, diridhoi oleh Rasulullah SAW. Allah berikan berkah kepada keluarga kita, kepada orang-orang yang mendengar podcast ini, kepada khawaisah kita, kepada murid-murid kita, kepada orang-orang yang mencintai para ulama pewarisnya Nabi Muhammad SAW, dan orang-orang yang mencintai khulafaur rasyidin dan mencintai apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.